tragedi berbeda di antara kita, menunjukkan siapa sesungguhnya kita. Dan dampaknya nelayanmu di perairan Indonesia, diselamatkan warga Nangro Aceh yang mulia, diantarkan pulang tanpa ada yang terluka, memberi harapan dan asa untuk keluarga tercinta. Tapi sungguh berbeda perlakuan buruk bangsamu terhadap rakyat Indonesia yang kau anggap hina. Kau tepat mati mereka yang tak berdosa hanya karena melintasi perairan Laut Malaka. Jenazah pekerja migran Indonesia yang tewas ditembak otoritas maritim Malaysia tiba di rumah duka di Kabupaten Bengkalis, Riau. Istri korban tak kuasa menahan haru saat menerima jenazah suami tercintanya. Kedatangan jenazah Basri, berusia 54 tahun, disambut haru ratusan keluarga dan kerabat. Istri korban tak kuasa menahan tangis haru saat menerima jenazah suaminya. Korban yang baru beberapa bulan mengadu nasib untuk bekerja di Malaysia ternyata harus berakhir tragis. Ini adalah korban, semuanya ada 6. Satu di antaranya adalah warga Riau yang meninggal dunia bernama Basri. Dan selanjutnya ada warga Aceh yang tertembak di lengan, itu Andre Ramadan. Dan yang satu lagi tertembak di paha adalah Hanafiah dari warga Aceh Timur. Kau beralibi dapatkan perlawanan dari mereka yang tak berdaya. Kau tempatkan senjata dengan lembari buta. Sungguh terlaknat masamu, layaknya dan segila. Tak manusiawi sifatmu jauh dari kata mulia. Rakyat yang menolongmu malah kau renggut nyawanya. Merasa tak bersalah kau tertawa tanpa memikirkan keluarganya yang kau bunuh dengan bangga. Dia mengambil di sini postingan dari TV One. Ya, katanya aparat Malaysia tembak 5 WNI tewas. Kita lihat ada 13 dan ada emotikon ketawa di sana. Apa kata mereka? Mantap jiwa Malaysia. Ya, tindakan dan ketegasan macam inilah seluruh jiwa warga Malaysia inginkan selama ini. Tidak ada istilah maaf buat mana-mana penjajahan. Ini membuktikan bahwa Malaysia itu sebuah negara berpendirian, biar dunia tahu Malaysia adalah sebuah negara yang berdaulat. Nah, hahaha, ketawa dia. Itu kata mereka. Jangan harapkan ada simpati dari sana. Karena seperti itulah mereka melihat kita. Mereka itu bukan tetangga yang normal. Mereka itu bukan tetangga yang seperti kita. Kalau kita baik, mereka juga baik. Berlaknatlah kau selamanya, duhai kau Malaides, keturunan bangsa para kacau gila. 1, 2, 3. Yang dilakukan oleh polisi kerajaan Malaysia ini adalah pembunuhan. Sekali lagi saya katakan, pembunuhan. Bukan penegakan hukum terhadap pekerja migran. Manusia kau akui yang terbaik di antara kita, miliki jiwa yang besar, tak memandang bangsa. Dua tragedi berbeda di antara kita, menunjukkan siapa sesungguhnya kita. Itulah sikap negeri kasino Malaysia terhadap rakyat Indonesia. Mereka sangat bangga bisa menembak orang Melayu Indonesia. Hal ini sungguh berbeda dengan ilusi para profesor Melayu Malaides.
Mereka bermulut manis saat mau mencuri budaya dan bahasa Indonesia. Profesor Malaysia selalu bicara serumpan-serumpun atau mahawangsa Melayu. Misalnya seperti dalam video berikut ini. Ialah konsep Melayu itu bukan sekadar dapat dikaitkan dengan etnik. Benarlah Melayu itu ada kaitan dengan etnik. Tetapi di peringkat lebih tinggi, Melayu itu sebenarnya bukan konsep etnik semata-mata. Konsep ketamadunan. Satu konsep yang merentas ratusan etnik. Sekarang ada 700 etnik di alam Melayu. Artinya bahasa Melayu itu merentas. Tidak kira itu orang Aceh, orang Minangkabau, orang Tidore, orang Manado, orang Sunda, Jawa dan sebagainya. Semua bernaung di bawah konsep yang dikatakan bangsa Melayu. Pernah juga dikenal sebagai bangsa Jawi. Bangsa Jawi berpangkal pada Islam Arab Al-Jawa. Seolah yang datang ke Timur Tengah seolah itu semua orang Jawa. Kerana sebelum tamadun Melayu, tamadun Jawa itu yang terkenal. Lebih awal. Silap faham itu tidak apa-apa. Tapi yang penting bahawa yang dikatakan bangsa Jawi itu tidak meliputi hanya soal etnik Melayu, baik yang di tanah Melayu atau di Sumatera, tetapi siapa saja seperti kata Usman Awang, itu Jawa itu Melayu, Bugis Melayu, Banjar Melayu, semua Melayu. Jadi konsep Melayu jangan dikaitkan dengan etnik yang sempit. Itulah yang memungkinkan kita membentuk satu dikatakan kampung global atau global village. Yang juga dapat menjelaskan bahawa apabila orang Melayu berpindah dari satu tempat ke satu tempat, itu bukan soal pendatang. Betul. Ini kita nak menegaskan, mereka hanya berpindah dari kampung ke kampung. Dari Sumatera sebagai contoh, dari Pulau Jawa, dari Temasek ke Melaka. Itu hanya perpindahan kampung. Jadi tak sama dengan kedatangan orang lain di luar Melayu. Dan satu lagi yang cukup menarik dalam konteks yang saudara timbulkan itu ialah kita ada dikatakan Melayu, kawasan Melayu Perdana. Ini sekarang kita kenal Malaysia, Indonesia, Brunei lebih kurang. Tapi jangan lupa kita ada yang diaspora itu tadi. Kewujudan Melayu di Afrika Selatan, di Sri Lanka, di Kampuchea, di Laos, di Vietnam, dan sekarang sudah merata di Suriname juga. Dan dalam komuniti yang asal bukan Melayu pun telah wujud komuniti Melayu sekarang di Amerika, di Eropah dan sebagainya, bahkan di Tanah Suci. Jadi artinya konsep Melayu sekarang ini harus diangkat begitu rupa supaya Melayu itu dilihat sebagai bangsa besar. Maka itu saya suka menggunakan istilah Melayu Mahawangsa, iaitu Melayu bangsa besar. Jangan disempitkan. Dan ini dengan sendiri akan mengelakkan kita daripada bersikap parokial. Saya Indonesia, saya Malaysia, saya Singapura, saya Brunei. Tidak begitu, tidak. Ya, dengan sendiri kita akan memecah belahkan kesatuan Melayu yang cukup hebat dari zaman Sriwijayanya, Kesultanan Melayu, dan Melayu baru mesti mengangkat konsep yang merentas itu. Begitulah dongeng yang dikarang oleh Profesor Melayu Negeri Kasino. Malaysia suka mencuri budaya dan bahasa Indonesia lewat dongeng yang mereka ciptakan. Tapi aparat Malaysia sendiri sangat kejam terhadap rakyat Indonesia. Hal ini sangat berbeda dengan sikap nelayan Aceh terhadap rakyat Malaysia yang malang, seperti kisah dalam video berikut ini. Media sebelum ini melaporkan mengenai kehilangan 2 orang nelayan selepas bot yang dinaiki mereka hanyut di perairan Kuala Sungai Pinang dekat Batu Maung, Pulau Pinang sekitar jam 11.30 malam Selasa lepas. Bagaimanapun, operasi SAR yang masuk hari kelima pada Sabtu dihentikan selepas tidak menemui sebarang petunjuk. Semalam, kedua-dua mereka dilaporkan diselamatkan oleh nelayan Aceh di perairan Indonesia. Hari ini, operasi membawa pulang 2 nelayan tersebut iaitu Muhammad Iqmal Hakimi Ismail, 22 tahun dan Nur Hasrul Abdullah, 25 tahun dari perairan Aceh, Indonesia ke Pulau Pinang mengambil masa selama 7 jam. Ketua Polis Daerah Barat Daya Asisten Komisioner Sazali Adam berkata, kedua-dua mangsa berada dalam keadaan selamat sebelum dibawa ke hospital balik pulau bagi rawatan lanjut. Menceritakan semula pengalaman sepanjang 6 hari di laut, Muhammad Iqbal Hakimi berkata mereka telah putus harapan dan apabila diselamatkan nelayan asing itu, ibarat hidup semula. Turut berkongsi pengalaman sama, Nur Hasrul berkata, sepanjang bergelar nelayan hampir 2 tahun ini merupakan kali pertama dia hanyut sehingga memerlukan pertolongan pihak berkuasa untuk membawanya pulang. Tambah Nur Hasrul, meskipun berdepan situasi begitu, namun dia masih berminat untuk meneruskan pekerjaan sebagai nelayan.
Sementara itu, keluarga kedua-dua mangsa meluahkan rasa syukur dan gembira apabila anak mereka kembali ke pangkuan dalam keadaan selamat. Dia tu tak tahu nak kata. Hari pertama, hari kedua tu menangis bang. Hari keempat tu rasa menangis pun tak guna. Tak kenyang bang. Nangis pun tak kenyang, nangis tak kenyang. Ya. Dia cuba selamat kami, lepas tu dia cuba bincang dengan token dia. Macam mana kami nak hantar kami ke Malaysia balik lah. Dia buka dia dah subuh ni. So, banyak mesej masuk orang. Tapi bila dah nampak Marine Mai apa semua tu, perasaan tu, saya rasa. Begitulah sikap orang Indonesia dan Malaysia yang sangat bertolak belakang. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi. Harusnya kau akui yang terbaik di antara kita. Miliki jiwa yang besar, tak memandang mangsa.